ШоллагӀча бӀаьшерий заман чухь хинна зӀамига бераш таханара вай къоаной ба. Дуне, вахар а, хало, бала а лайна чакхбаьннаб уж цу ше долччохь, цу мугӀарегӀара я Тимарзнаькъан ХьакӀаш Эсет. ЗӀамига яле а кхетам ма дой аз. Гаьна школа, гаьнара бакъдар яьлар. ТӀаккха тха бара, берригаш балха эттар дукха ха яьлча. ТӀаккха со деша дӀадиге, иштта цӀаккха хиландац, егӀандац со деша. Со первый класс яьккхар, кхы яьккхандар аз. Хала йир Марем, атта дацар, къамаьл дацар цох. Далла хьакхала, хьале а хӀама, конечно, йоатлиг бакъ ма дий, къе яр. Но балха гаьна баха безаш бар, 3 километр, ай, 3 километр юха баха безар цар балха. ТӀаккха екъа доккха хий дар, массанахьа лодка тӀа тӀехьа вувла везар. Лодка тӀа, лодка тӀа. Со цига ухача лодка тӀа царна тӀехьа гӀор тогацал. Цай лоькха чешийта цун цай тхо тӀехьа яхар цига дукха. Халха яр хӀама, чӀоагӀа халха, бакъдар дувца дезаш дацар хӀама. Сага ма доагӀар, царнега вайга дийна дале. Амин. Иштта хӀама да цига Даьла декъона. Хьехар да а ма ду, тони, гӀалгӀай дика ма бар, шоайла безами, мерза, Ӏимерза, деррига дика ма дар гӀалгӀай. ВаллахӀи, хьога кӀеззига ма дийта, хьо хьа а ма лора, Ӏа дӀа а ма лора. Хоза бахар чӀоагӀа, тхьогӀар чӀоагӀа яр цу хана. ХӀанзчул дукха дикагӀа ма дар бакъдар. Цо къамаьл дац. Сона ховш, е гӀадъяхар, тӀадоха йоах тхо Кавказе яхаш. ТӀадоха гӀадъяхар бакъдар, е яр тӀа хоза. ГӀаддайна дийца, хӀаьта наха массане дика яхар хоза хет аз сона. Массане дика ма йоахарий, тха дада, нана. Хинна хиннай, действительно, хоза ма хиннай. Цига мо мийрий чӀоагӀа, и, дӀаяьллар цо. Из бура цо хьадагадехача, цо анда умрак ю цо. ЧӀоагӀа хӀама ма дар хьона цига даьлла. Цийна цӀи я цига яьлла. Мишта? Буран йоалар чӀоагӀа, буран яр. Саг хӀанз, хьо и сой мисал саг дӀакъайлаьча, хьона дӀаяхача, хьо йойна дӀайоалар. БӀарг хьаллакхе шура дар бурана. Шийла чӀоагӀа яр бакъдар йоалар. ХӀора сийна цӀи я цига яьлар. Укхаза хьатӀакхаьча, укхаза яр мел ца мале. Укхаза цхьа хӀама яц, хьона трубаш е юр, е валенкаш е хӀама цига яьлар. ХӀама дар бакъдар йоалар. Ӏабахале Эхкюрта баьхаб со даи нанеи. ТӀаккха цӀа даьхкар тӀа доагӀа, Назрань даьхкар тхо. Цига даьхар тхо массанахьа, цига сразу цӀенош ийца. ТӀадаьхкар дукха аьлла, газ хьачуйилар тха дас, хий хьачудилар, газе хий дац, тхо тӀадаьхкар тхона кӀезига дар, нагахь мара дац. ТӀаккха тха да балха обеспечени тика егор вар. Цо цхьа бутт бале газ да хий ший мел йола хьачудаьккхар. Тхона ший мел дар. А нах бакъдар аьлча, 10, 11, 12 даллалца оаха бийсан ниӀ дӀакъовлар, хий дӀакхоачар. Цхьан Даьла духьа хургда из яхар тха дас. Коа йийла ютар оаха, наӀа бувшалца. О, гаьна воткаш, гаьна яр чӀоагӀа. Хий оаха бакъдар аьлча, цу Назрани мел волча чӀоагӀа хургда, тха цига кхаьчар цар, дукха ха яллалца. Эсет яьй Казахстане 1986-ча шера. Эггара хозагӀа йола берий ха Казахстане яьккхай цо. Деша дӀааха дукха гаьна йолаш, зама хала ха йолаш, вӀаштӀехьадаьннадац са, яхаш дагадоаллаш яр Эсет. Эхь-юхь леладе деза массахана, хьо дика ца хуле, эхь-юхь ца хуле, хӀама пайда ма бий хьо. То есть не хӀама бӀарга ца хьежаш, ха ца лелаш, нах лелае, ара ца лелаш. Хьа хан хана йоагӀа, хьа гӀулакх де чу йоагӀа, гӀулакх долча хана ара волаш. Иштта хала деза, вай иштта хала дац, вай гӀалгӀай ма дий. Декъона хьехар ма ду чӀоагӀа, цар ма йоахар, цар ала ца дезаш ма тхоаш ма лелаш бакъдар аьлча, боккха бар бакъдар аьлча, кӀезига боккха бар. Из берригаш байна, царна хӀама ховр дика бакъдар аьлча. Бусалба дина оагӀорахьа а, мел деза а, лерхӀаме а да боккхача наьха сий дар, дийшача наха вайна хьехамца хоам бу. Боккхий нах беза ба, хӀана аьлча, укх дунен чухь Дала шоашта денна йола ха а яьккха, укх дунен гӀулакх а дайза-дайза, дуккха хӀама наха юкъе долаш дола хӀама ха а ховш, нахацара мотт а ховш, эшача метте наха юкъе барт бе безача, дика хӀама де дезача, гаргало хотта езача хьона дӀабахка а, хьабахка а, бола болаш, дӀабувца мотт болаш, из мишта де деза дика ха а ховш, цӀаккха а цу гӀулакха хьона юха ца узалаш, иштта цу тайпара нах хилар хам бе безаш ба, хоастам бе безаш да, боккхий нах беза ба, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, массанена ха ма хой вайна, нагахьа санна воккхагӀвар лерхӀаш веце, зӀамагӀчунца къахетаме веце, вайга вац шоана, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа боккхий нах лархӀар а деза да, лархӀа а беза, лархӀа декхар да, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хӀара сага мизан тараз оттадаь, дика хӀамаш аьтта оагӀорахьа ӀотӀадохкаш, аьрда оагӀорахьа во хӀамаш ӀотӀадохкаш, оза-озаш, хӀара саг кхеравенна, шийх фу хургда ца ховш, унзара ваьнна из волча хана, цу дикача оагӀорахьа ӀотӀадезагӀа долаш, Цхьа хӀама Ӏаддолда ма дац, сага долаш дола эхь, эздел, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу эзделца хьона хул из, воккхагӀвар лархӀар а, дӀахо нахацара гӀулакх а, деза хӀама да чӀоагӀа. ЛугӀар дий да бат хьокхабеш. ХӀа. Из мишта дора хой хьона, дагадоагӀий хьона, хой хьона из? Даьла, Марем, из цунна дага ма доагӀа дика бакъдар аьлча. Фуд хой хьона? Эггара хьалхагӀа яй сийлахь лийсадаьд, бода дӀаболалуш бола. Еш бехкар бода, нанас иштта бехкар. ТӀаккха ара лаьтта хьоар сийлахь хул, хьа яй сийлахь хилча, ара лаьтта хьоар сийлахь хилча, хьа хьоар, хьа ӀотӀадоттар хий сийлахь хилча, чӀоагӀа во хул. Цу хана бутт хургбац. Нагахь санна массахана бода да бехкаш, маькх хий, улица ма йий, цепкар де дезаш хилча, цо мел йора, массахана хий мел дора, посуда мел йора, эггара хьалха. А цул тӀехьагӀа дӀавехка мара мара беза хьайта кхам де дезар. Но первый раз мел луча Ӏооттабе, Ӏадика доагӀа дуй, хьатӀабоагӀа. А шийла моттиге хьатӀабоагӀаргбац хьона из. Цхьа прохладный йолча хила еза моттиг. ХьатӀабе цу хӀара через день массахана вир цо бакъдар чам йора, цо хоза хулар, дӀаелла, мишта бода дӀабелла хӀама хоза хулар цо. Фу Ӏаш тосар цо, мишта дора цо из? Цхьа Ӏаш хилар цо, блин. Оаха е цо яр ма хилар, цхьа Ӏаш Дала хьакхалам дезар. Эггара хьалхагӀа яй, хьайна мел хьабе баъ кӀеззига мел бе, цу тӀа дехьа-дехьа мел хи Ӏаш дотта. ТӀаккха хьоар ара лаьттар цунна ахкам шийла хилар, цунна шийла ма хулий. ТӀаккха хьоара кӀезига хьатӀаенна цхьа бийса яьккха хилча, из дика да хьона. ТӀаккха из латтийта беза, цхьа кегабе беза, кегабе, кегабе, кегабе латтийта беза. А цхьаькха да цхьа кӀезига миста а морда хӀама ца доттий, цхьаккха совцаргба. Хьона совца дезий. Морда дотта мегаргда. ТӀаккха цул тӀехьагӀа денз цхьаккха хӀама йотта ца езаш, тӀаккха со кху дий ма денга, массахана иштта ахьий бода дӀабехкий. Нормально дӀагӀоргба-кх хьа, кхы хӀама де езац хьона. Иштта хоза хул хьона цо. ТӀаккха из Ӏа хьа дӀабелла миста бода бийса из. ТӀаккха юха цох маькх хьайоттача хана фу хий тоха деза цох, фу де деза цох? Дала хьакхал хӀама деза, фу де деза цох? Ший болча. Тух тоха деза, тух тоха деза. Кхы хӀама деза, Дала хьакхал хӀама. Аз декъар тепар дӀаболий, со деза тухий, кхы хӀама деза, Дала хьакхал, то нормально хургба. А цига цхьа бехказе, три бехказе, а кӀири кхо ди иштта декъар муха ба, конечно. А ший регулярно, а шин дийнахьа, хьайна безача хана, кхаь дийнахьа нормально дӀаболий, декъар тепар цхьалта. Иштта дӀагӀоргда хьона, кхы хӀама дезац хьона, Дала хьакхал. Цацлан бакъдар хий Ӏаш детта хьайора просто. Хий Ӏаш детта хьокхарий. Цацлан хьайора. Ӏаькъа Ӏохайе езар, Ӏаькъаца мухьа йилла хӀама хьокхар, хьаьнам. Цун Ӏочуйилла езар. ТӀаккха хӀанз укхаза-м фу уж деттар, цо деттар, цхьацца хӀама лела ма дуй цунца. ХӀанз яхий тахан? Лела ду хӀанз, вообще. Лела ду укхаза. ХӀанз укхаза деттар, айна аз а деттар. Наха ма ду яхар. Ну, дика, дика хул. Вот уж дика хул. Хьо цӀагӀа йолча хана, хьо йоӀ йолча хана фу да? Цу хана Ӏокийча зокажи, пирогажи, цӀа хьае хӀамажи, дуги. Иштта хӀамаш йора цу хана. ХӀанз мо дамар дар цу хана. Из хьае, из хьаоттае, из тул массахана. ТӀаккха разный хӀамаш Ӏодора, кхы кервен тӀа из бозоз, ӀотӀаэтта хьал ма дузий аз. ТӀаккха дикагӀа мича яхьа еза, тӀаккха бехке нах боагӀаш хилча, цхьацца леладора. Да, яхьа, яхьа, яхьа. Хоза хилийта гӀерт. Из леладора, охкунги. Мейт из боагӀаш хилча, из леладора. Доццо. Доццо из леладора. Тхога-м хиннад бакъдар аьлча. Йолакхаш дарий, хьадорий йолакхаш? Йолакхаш мирчка йоаккхар. Мишта? Хьаде бокъонца киса йолакхаш, из хижа йиӀигаш дора йоаккхачар. Цар дора. Хьадаьккхий, мирчка яьккхий. Иштта хьадора хоза бицка йолакхаш. Хоза хулар бакъдар аьлча. Тахан йолакхаш дамар дар. Хьамиде ху дара гӀадба дала хандалар хӀама мо хӀама дац цу хана. ТӀаккха байракхаш йора бакъдар аьлча. ТӀаккха байракхаш яхар, лагӀа тӀа хьатӀайоагӀаш говраш цӀийна тӀа хьалъяьккхе, лагӀа датацар. Елла йита, дӀаелла езар хьа из. ЦӀагӀа йолча хана вӀалла ха хьатӀаэтта ецарий хьа елла езаш? ЦӀагӀа йолча хана, аз Ӏаяха, зе, ши, цу е, дукха разница йоацаш, маьре дагӀар, цо леладаьд аз массахана. Аз цхьан ден дар бахт, я дац, аз юкъ кӀезига. Цхьан шера хилар мотт ту кхы хиландац. Йолакхаш, аз байракхаш елла, елла, йолакхаш тийла, аз цу шера. Байракхаш елландар аз. Йолакх мара. Йолакхаш тийла. Йолакхаш далча дӀаболхар. Кхы цхьа ше даьккха даларе, байракх хинна хургьяр. Хургьяр, наверное. Дукха бераш дисад хьалхарча заман чухь вай ма-дарра шоай начӀал гучадаккха таро йоацаш. Цхьабакъда шоай фусам а, маьрцӀей лерхӀам а, дезал дика кхебеш лерхӀам болаш хьабаьхкача вай сий долча ноаношта юкъера саг я Аьсет. Эггара дукха довр хой ма дий хьа. А со еннача хана оалаш хий дац, ий, гӀа де, а леладе хӀама. ТӀаккха сона аз хий дукха доадора, тӀаккха кхы оалаш хий дукха ма доаде, геран да деза де, да айгӀала. ТӀаккха хи тӀа яьккхар, сийна тӀа кӀалхьайоар. Спуск йоар, дина вестел. Хи хьадаккха деза. Эгий, Ӏа кӀалхьаьрар цу тӀа. ТӀаккха хийтас ва устаз, къимат хьабагучу. ХӀаьта Ӏамур цо хьатӀайола, ӀатӀайола. Хий лораде Ӏамарий хьо тӀа? Хий лораде йоагӀар цо, хий даттал йоагӀар. ТӀаккха йоккха хӀама мери. Из бакъда, со йийна дийна дена, цӀа хи тӀа яхтан, цӀа хӀама яхтан да, цхьан метте. ЦӀа илдалтан, цӀа пӀегӀилтан да, цӀа хӀама дайтан да. Буяна дар ялат. Дукха йоккха яр хьона стол. Дечу иштта леладу. ХӀанз шортта несари ма бий хьа, беций? Атта мичад несари бий, тайп-тайпара цӀагӀара хьабаьхка кхалнах ма бий уж наьха, беций? Даьба. ТӀаккха царца мотт лебе, царца дӀанийсвала атта мичад? Мишта вӀаштӀехьадоал хьа из? Даьла маре, царца кхалнах мохал мег ма вац. Царна дӀалакхал хӀама тхо дӀа ца еннар. Хьо царца мо манга цар гӀа дийт. Цун хул царца мо, цар шоаш дена хӀама дой. Алла, цом из бакъда, тха хиннадац, цом валла. Со балха ухар бакъда яц. ДӀа хьийза шоай ваьшта тара хьадора. А тара ет беттар, иштта вешта дӀа Ӏамал тӀа ийцар, ши чакхйоахар, иштта ди мел дезар. А цам мал зӀамига ма марий, зӀамига хилча фу дац. Постепенно хьаӀомар тӀаккха шоаш, деррига хьадора, хьаӀомар. ХьаӀомар дӀалелар, цул дикагӀа лелар тӀаккха. Сатоха деза, маьр-нанас шийца эйлакъа доаккх, сатоха цхьайолча. Из мегаргдац леладе. Хьона мишта хет хьа йиӀига, цар дикар дика хет хьона, иштта царна хет. Цар алам дац цар. Дика бараш чӀоагӀа бакъда йоацаш. Дика йиӀигаш тахан иштта ба. Кхы меттах баь бац. Шоаш болчар. Раьза я хьо царна? Декъона, Ӏатабушаш, бакъда яц, хьаьста, бакъда яц, тха тига чӀоагӀа латт. Со зӀамагӀа яр, эггара зӀамагӀа яр, метта бакъда яц, тӀехьа тӀегара хилаттан да, ер буберта гезга аттам ма дий. ТӀаккха со йолча хьаьшам латтий, берриг кӀаьнкаш, и виӀий, йиӀий, бийрий, мехкарий, къонгий, хьалду тӀаккха тӀенош. ТӀаккха яхаш хул со, ела-ела. ХӀаьта хьайна мога дӀалийбаккхий. Яхаш, Ӏайнаг яхаш хул со. Иштта цу массанена гӀулакх де хоза чакх ма йоал, массахана, из мара бус-бус бутиг бакъда яц. Из нагахь багӀа, массахана. Боккхача наьха лерхӀам беш, цар сий деш хьабаьхкаб вай дай, ноаной. Тахан из аргӀа вайга кхаьчай, ноахалгал ноахалга кхоачаш хьадоагӀа из хоза гӀулакх. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من يوم يصبح فيه الناس إلا وينزل فيه ملكان، يقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، والثاني يقول: اللهم أعط ممسكا تلفا». ХӀара дийнахьа нах Ӏуйранна массаза бола, сфехьа Дала хьадайта долаш дола, хӀара дийнахьа Ӏуйранна ши малейк Ӏодосс шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Царех цхьанне оал: «Веза Даьла, рузкъа дӀалуш волчун, цун метта оттаделахь, цо дӀаденна долаш дола рузкъа, цунна дисача рузкъах совдаьккха, цунна беркат даь, цунна хьа метта оттаделахь, цунна шортта маьл лелахь», аьнна, малейкаша дуӀа ду, аьнна. Цхьанне иштта ду дуӀа. ШоллагӀчо оал: «Веза Даьла, из дӀа ца луш, юха ийза волаш волча сага дар толхаделахь. ТӀаккха саг ше из дӀаденна дацар, шийга дитадар аьнна, ше цунах вӀаьхий хургва, ше цунах паргӀатагӀоргва аьнна цунна хете а, иштта дац из, хӀана аьлча рузкъа хьалуш вар АллахӀ ва, цунах беркат дер АллахӀ ва, Даьла раьза волча наькъа цо из дукхагӀа дӀа мел дохийта, Дала цунна беркат дергда, إن شاء الله تعالى. Шоай унахошта дарба делаш сагӀа даларца, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Сфехьа даьнна аьлча, моллагӀа саг цамогаш хилча, Даьла духьа, из саг верзаргволаш, Веза Даьла, хьа духьа цунна тӀера сагӀа лу аз, аьнна, из цо дӀаделча, Дала, из бахьан даь, цунна дарба дала тарлу, хӀана аьлча дарба деш вар АллахӀ ва. Цхьа дувцар да, тахан вай заман чу хана-хана нийсденна моттиг йолаш, цхьа хӀама да дувцаш, цхьа вӀаьхий саг хиннав, шортта рузкъа долаш. ТӀаккха ший рузкъа доландаь, аьттув боландаь, укх Даьла лаьтта из дӀа ца водаш, цхьа моттиг йисаяц, дика-дикагӀа лораш болча вахача а, даггара цо из рузкъа дӀадахийтача а, доадача а, цу ший лазарах дарба корадаь дац цунна. ТӀаккха цунах дог деха, иштта, из цӀа а вена, хьувзаш волча хана, Ӏодехьавоалаш, ший новкъа хьавоагӀаш, Ӏодехьавоалаш, тика юхе, дулх дохкаш тика юхе Ӏодехьавоалаш, кхалсаг бӀаргаяйнай цунна цу наӀаргара тӀехкаш гулъеш йоалаш. ТӀаккха из йоалаш дӀатӀаваха аьннад цо: «ХӀана гулъю Ӏа ераш, фу де йоал хьо акхар?» «Да иштта дукха бераш да са, — аьнна, аьннад, — е дулх ийде таро яц са, аьттув бац са», — аьнна, аьннад. Цудухьа е тӀехкаш кхехкаяь а, из дилла молаяь а, цу берашта хьона цу дулхий чам дӀакхетаргболаш цхьа хӀама леладу аз аьнна. Из ма аьннинге хьа, нигат даь, Даьла ший духьа аьнна, цу кхалсага дулх лоаттадергда-кх аз аьнна, дӀатӀаваха, цу тика чу из дулх дохкаш волча сагага аьннад цо, укх сага бӀарчча шера укхунна мел дезача хана укхунна дулх лоаттаделахь, цунах болаш бола мах сона хьатӀаязбелахь, аз дӀалургба хьона, аьнна. Даьла духьа дар аз, аьнна, чувахав из. Чу ма ваханге ший дегӀа цхьа иштта атто хийттий цунна. Из ма хийттинге хьа, кӀезига цхьа ши-кхо ди даьннача гӀолла, ер лорашка вахача, цу лазарах мукъаваьнна, могаш ва хьо, маьрша ва хьо, аьннад укхунга лораша. Иштта из бахьан даь, Дала дарба даьд цунна, из бахьан долаш. Иззал деза да сагӀа далар хьона. Эсет тайп-тайпара 23 шера болх баьб больнице. Кокарт де мел дезар а дита дац, дезал а дика кхебаьб. Ха дӀаяхай, дукха хӀама дицденнад, аьлар къоаночо. Маттахана сай гӀулакх диталаш, наьха дар делаш, аьле. Аз сай дар маттахана хьадергда. Ну, ваха тога-тога гӀулакх эшаш, лоалахой хуле, йоагӀе, юде, венна вале, ваьнна вале, дукха хул, эггара хьалха хила веза. Эггара хьалха из ди ма дий да. Хьо зӀамига йолча хана, цу хана йоагӀача, юдача мишта дора оаш гӀулакхаш, мишта хулар из? Цу хана безаме тӀера дика ма хулар, моттиг хулар, нах ма хулар. Ну, хӀанз мо со доккха хӀама дийций, хӀаьта дика хулар хьона цо. Ший ханага хьадда даха деррига. ХӀара ший ханага хьадда хьаоттада. Белхий борий да, цӀа деш волча сага? Белхаш яха, и бала дер дора, хӀана дац бари. Не дора. Массане цӀогӀа йолаш дӀа а бахе, цу мух бе-баьккхе, цу мух бала царна тхьадисаре аьлча, царна цига цам. Цар хӀама де бала царна новкъарло дора цар. А хӀама де дела тхо дӀатохе, пайда ма ца, а латта-латта дӀаяхад. Дела дора, тхо цӀогӀа мер, тхо хӀама дора, хӀама бакъдерг массане. Хоза цӀи бехке, соста хӀама диэ, са лаьэ. ТӀаккха цу лаьцна юхабахе, юхабаха безаш хилча. ХӀама дора. Цу хана хала мел яр кирпишки кӀог баккхе, топпар бе, ца тохе, цӀий-цӀий мел йиттиг хиннад. Укхаза ма дарий тхо тӀадаьхкача хана. Укхаза дар из цам. Хьадора хьона цу хана белхий бар. Дала хьакхалла хьога. Дий, дац ма аллара, шортига хьабаьхке, хьа мел дола хӀама нах даьхка дӀаболхар. Хоза хӀама хиннад цхьа мастахана вай дар. Вай дар хоза хиннад, цо къамаьл дац. Мишта йора, топпар йорий кирпишкаш? Вай кам хоза дац, хӀей? Топпара йорий кирпишкаш? Йора, топпара йора. Мишта йора из? Топпар, кӀог баьккхе. Топпар хьабе, хье, говраца хьора из. ТӀаккха говр са ца хилча, вӀаштӀехьа гӀоргда ма ца, когашца хьийна ваг ма ца хьо. Из цхьа ди шире дохка, тӀаккха цхьаннена хьабора, тӀаккха хьа из дора, хьайора. ТӀаккха цӀенаш хьалдоттар да, что леладар хӀанз. Со жисти баллалца. Хьо йизар воагӀа, хьо мацахьара. Де воагӀа, ца гена хьабаьхка, тха цига мара ма сутацар. Тха да, даь-веший мастахана хьажа мурд яханаб, мастахана, цар дехана, из хиннаб. ТӀаккха цу юрта хьа ца вагӀача, вуза вера, тха цига мурд яха бола нах, тха цига мара Ӏецар. Боккхий нах. Тха цига хьа ца хул. ТӀаккха цар устагӀа бе, гӀулакх де, хоза. Яккхий тесинг бийца яхте, хоза дӀабохийтар. Хоза гӀулакх де. Хьаьша Ӏовужаш моттиг ма хулий хьона. На хьаьша вале нагахь, но, бийца яхар, из дукха хацар бакъда яр. ТӀаккха царна латтар цӀа хулар, царна латтар къаьстта хӀама хулар, моттиг хулар. ТӀаккха бӀеха хиле, барт къадаьккха дац, хьалъэле, эстехе Ӏийна, меч йилийли, да со мо цӀенний. Декъона хоза порядка, хоза гӀулакх дора, вайна мастахана хоза хиннад вай гӀулакх. Мастахана хиннад вай гӀулакх хоза. Вайнара мо къамаьл яха марем, цхьаннахьа хургдац цо, къамаьл дац цо. Хоза гӀулакх долаш хинна хиннаб. Мастахана хӀама дӀаала дезаш хиннабац цунна. ХӀана зӀамига цунна да хьаькъал бакъда яр, боккхачар меттел. Шоай фу де деза дика хов яхар? Алле, лур хов. Нух дика-м. Шоаш дезаре шоай фу де деза. Ма хала къиза, халахетар ма де, Дала вай зулга дагалоаттаде. Валанза вусаргволаш цхьаккха а вац, цох ивей вай а харцдаргдац. Эдал духьа дийш ма дий тӀаккха. Эггара хьалха боккхийчар гӀулакх де деза. Эггара хьалха. Цул тӀехьагӀа мара хьайна хӀама де бокъо яц. Боккхий бар бакъда яр, лархӀа беза. Маьр да, маьр нана, уж чӀоагӀа бехке нах ба, маьр тӀа бехке ба берригаш. Уж маьр тӀа бехке хьанаб? ХӀана ба уж? А де бакъ мишта бац, царел бехке нах кхы бий. Ший да, нана да, цар дӀайодий из маьр-да. Да, нана, наоборот, бехке дац цун, цу йоӀа. Из маьр-да, маьр-нана ба цун, бехке безар цо. Аз массахана яхад царга, бегаш боаца. Аз царга фу яхад, цу йиӀий беза дӀаихаб из маьр. Аз аьннад, саг хӀама хьаде оале, ала, цунна, наоборот, безац из саг яхад. Аз дӀаоал, хӀама хьаде оале, саг везац цунна яхад, сий яле. Хьаде аьле, хьа ду хӀама ду яхад, тӀаккха полностью хӀама ду из яхад хьаде. А хьаде аьнна, а цхьа да, успейн ма ца де, тӀаккха мара ма ца де яхад. Хьаде аьле, бӀарга дан, бӀарга гой хьона яхад, сразу хьаде деза яхад цар. Сона иштта хет, сона хетар аз дӀаоал. Дулхи, маькхи, цох бутт самажи. Ший ега тхьамада юхе оттае ма езий самаж. Тхьамада юхе оттае, дика-дикагӀа яр, корта накха дими самаж уттагӀа бийца. Цигара хьавола веза, тӀаккха цхьаболчарна ца гӀожа, эгӀара Ӏоволавора пхьегӀа яха хӀама де. Цхьаболчарна ца гӀожа. ТӀаккха дӀаоал царга, из дийша яц цунна, хӀама дац цунна, из аьле. Дас вас кӀаьнар дора. Де аьлча. Хоза, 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 ну, цу тӀа де деза тайпара да Ӏомар. А дӀатеха цхьаннена ма тхов, дӀа-м. ХӀама ма делаш, оалаш, цайдар, тӀехьа ма тхан дер ду, цар дар да, аз эс дер да аз яхар. Аз ма яхар, аз тхьовра цкъа хӀама дайтиндар, аз тунг тӀе ца яхар цхьаннена. Иштта цун кхы мара ма тера. Даьла лур, Даьла воккхалур, бакъда яьлча, бакъда яьлча, аз ма яхад цунна царга, йиӀий царга, цунна дезац, бакъда яьлча, мугӀаш дӀаяхаш классга. ХӀай дӀагӀоргьяций, хӀай дӀайодий, хьаде гӀоргьяций, хӀай де деций, мугӀ. Из дикагӀа да, нах ца белбер. Даь, маьр-наьна, маьр-наьна, маьр-даь, маьр-даь-воший, беррига из. Бехке нах ба чӀоагӀа, чӀоагӀа бехк лорабе беза ба, лорабе беза бехк. А лорабе, а ца хьа бехк цар лорабе ба. Боккхача наьха лерхӀам бе а, царга хьажа а Дала низ лулба вайна, могаш-маьрша бахалба вай хьамсара къоаной.